yw PC Llunos Owain, a fy swydd i yw gweithio gydag ysgolion fel swyddog heddlu cymunedol ysgolion. Rhan o'r swydd honno yw diogelu dysgwyr. Mae helpu rhieni i ddiogelu eu plant ar-lein yn fater sy'n bwysig iawn i fi hefyd. Yn ystod y cyfnod hwn, mae plant a phobl ifanc yn debygol o dreulio mwy o amser ar-lein, boed hynny ar gyfer adloniant, cadw mewn cysylltiad â ffrindiau, neu i gefnogi dysgu yn y cartref. Yn amlwg, mae llawer o fanteision i gadw mewn cysylltiad fel hyn. Fodd bynnag, po fwyaf o amser y treulir ar-lein, po fwyaf yw'r perygl o ddod ar draws materion diogelwch ar-lein. Heddiw, rydyn nhw'n mynd i ddweud wrthych am y perygl o radicaleiddio a sut y gallwch gadw'ch plentyn yn ddiogel. Yn aml, ystyrir radicaleiddio yn y fath o feithrin perthynas niweidiol, amrhiodol, lle mae pobl sy'n agored i niwed yn cael eu targedu gan eithafwyr neu recriwtwyr terfysgwyr. Mae ein plant a'n pobl ifanc yn agored i niwed gan y bobl hyn am eu bod nhw'n blant. Efallai eu bod nhw'n teimlo'n unig a diflas, ac allant gael eu denu at y propaganda sy'n cael ei bostio gan grwpiau eithafol. Dywedodd y prif ar uwch arolygydd Nick Adams, y cydlynydd atal cenedlaethol, yn anffodus, mae magwyr perthynas amrhiodol ar-lein yn defnyddio'r rhyngrwyd, cyfryngau cymdeithasol a gemau ar-lein mwyn lledaenu eu syniadau eithafol. Bydd magwyr perthynas amrhiodol radicalaidd eisiau i gymaint o bobl a phosib gredu eu syniadau, ac weithiau byddant yn ehannog i weithredu a allai fod yn erbyn y gyfraith. Felly, beth yw'r arwyddion y dylid cadw allan amdanynt? Yn ystod y cyfnod hwn, gall arwyddion gynnwys rhywun yn treulio hyd yn oed mwy o amser ar-lein, a bod yn gyfrinachol iawn am yr hyn maen nhw'n gwneud. Pethau fel peidio ag aros mewn cysylltiad â ffrindiau ysgol, sôn am ffrindiau newydd a wnaed yn ystod yr wythnosau diwethaf, creu hunaniaeth newydd ar-lein a newid y ffordd y mae'n siarad am grwpiau neu bobl eraill drwy fod yn elyneithus a sarhaus. Gall pobl ifanc hŷn fod yn arbennig o ddadleikar a gwrthod ystyried safbwyntiau eraill mewn trafodaethau, efallai bod yn cael mynediad at gynnwys eithafol ar-lein yn ddistaw bach. Mae ffyrdd i'ch helpu os ydych chi'n poeni. Yn gyntaf, mae'n bwysig gwrando ar eich plentyn a siarad ag o neu hi am yr hyn maen nhw'n gwneud ar y we ac ar-lein. Sicrhewch fod gennych reoliadau rhieni diweddar ac esboniwch pam eich bod chi wedi gosod ar ei dyfysiadau a thrafodwch y peryglon y gallant wynebu. Gall cael sgwrs am bethau y byddech yn ei wneud ar gyfer unrhyw ofid neu bwnc arall fod yn fuddiol. Efallai y byddwch eisiau siarad am unrhyw ofidau a pheryglon gyda athro'ch plentyn hefyd. Gallant sef rhoi mewn cysylltiad â swyddog ysgol fel fi, neu ddeallwch alw'r heddlu ar 111. Hefyd, gallwch gadw allan ar ffurflen gyfeirio partneriaid Atal Cymru gyfan ar-lein hefyd. Mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i hyrwyddo defnydd diogel a chadarnhaol o'r rhyngrwyd, a chewch hyd i bob math o gyngor defnyddiol ar hwb. Ar gyfer y rhan fwyaf o'n plant, mae defnyddio dyfysiadau a chael mynediad i'r rhyngrwyd yn hwyl ac yn addysgiadol. Diolch am wylio. Rwy'n gobeithio bod hyn wedi bod yn ddefnydd i chi.